mandokkon aha? Molo so tangkas ahu mangkatai, unang ho nian mengkel. Ai songon i do ho tingki dakdanak, ndang diboto ho mangkatai, huajari ma, ditiru ho ma, gabe boi ho mangkatai denggan. Ean aha molo so tangkas kancing ni bajungku, ndang ingkon patureonmu ma. Unang ejek ahu. Ai songon i do ho uju dakdanak, hubajui, hubadaki, husisir. Molo mauas ahu, ndang buatonmu ma nian tes inumonku. Ai songon i do ho tingki metmet, nang pe mauas do ahu alai hudok, tidak, mama ndak haus kok. Minumlah. Didok ho pe untuk mama lah ini udah cukup, ndak, makanlah, minumlah. Ai songon i do ahu uju dakdanak ho. Jadi molo matua ahu nuaeng ndang boi buatonmu inumonku. I do juk ni roha ni natoras, molo so boi adong jumpang na songon i di anakkonna, ai las ni rohana i ma. Salomo mandok, ndang hapalang las ni roha ni natoras, molo marparange na denggan angka pinomparna. I do siihuthonon ni naposo, berbahagialah orang yang mamanya masih hidup. Dia masih boleh berkata horas, inang. Berbahagialah orang yang ayahnya masih hidup, lakukanlah yang baik. Ai boi dohononna, horas bapa. Pasupasu ni Debata ndang tarasam, molo jumpang las ni roha dohot dame na songon i. Dipasupasu Debata ma huria on. Dipasupasu Debata ma hamu amang inang. Dilehon ma dison udan di tingkina, las ni ari di tingkina, dohot tano na napu, asa marparbue suansuanan, asa mangan jolma dohot nasa na marhosa. Selamat pesta perak ma di hita saluhutna. Amen.